Puilano lamsogari sati binio sabarokni bisingtui ang tongoni rokni lagi puja Brahma naitongni sayakari chini mangbilini bisingtui Tini bai Salborui Romui Sanjana ni Bagui Chuba Thumlai Tongu Otoni jora fana bathagui tonglai liya Sikla Bodol rok Tini Baijalbari Ratanpur Belsora Buda Bel amchayo Thangui Chubachuk Khalaikha Manjakha Bisan Brahma Dike Brahma Hambai Brahma te Sikla Bodol rok tongu.